Góðan dag, ég býð ykkur velkomin á málstofuna Íslenskar kvikmyndir og erlendir sjónvarpsþættir. Björn Þór Vilhjálmsson heiti ég og ég flyt erindið Tunglið, taktu mig, íslenska vísindaskáldskaparhefðin, kvikmyndir og tunglferðir. Ég ætla að fjalla kvikmynd sem ekki hefur borið hátt í íslenskri kvikmyndasögu, eftir kvikmyndagerðamann sem sömuleiðis hefur ekki borið ýkja hátt, Tunglið, taktu mig sem sagt, eftir Ásgeir Long. Og það sem ég langaði til að gera er að útskýra aðeins hvaða mynd þetta er og hver Ásgeir var og hvernig málum var háttað í íslenskri kvikmyndagerð þegar myndin kom út og benda svo á nokkra þætti sem eru sérstaklega forvitnilegir varðandi þessa mynd. Sumsé, Tunglið, taktu mig var frumsýnd í apríl 1955. Framleiðendur og helstu aðstandendur myndarinnar voru Ásgeir Long og Valgarð Runólfsson. Þar sem það tíðkaðist á þessum tíma að gera fólki almennileg skil var þess iðulega getið í fjölmiðlum að Ásgeir væri vélstjóri í Hafnarfirði en Valgarð kennari í Reykjavík. Myndin er 18 mínútna löng og hún er tekin á 16 mm filmu. Hún er svart-hvít, þögul en með sögumanni á hljóðrás og tónlist. Eftir Ásgeir liggja 2 frásagnarmyndir og fjöldinn allur af heimildarmyndum. Ferillinn spannar næstum því hálfa öld. Og þótt Ásgeir hafi starfað lengi í vélsmiðju Hafnarfjarðar, snéri hann sér alfarið að kvikmyndagerð undir lok 7. áratugarins og stofnaði framleiðslufyrirtækið Kvik árið 1973 með Ernst Keller og Páli Steingrímssyni. Það var vinna við Eldey, heimildarmyndum Gosið í Vestmannaeyjum sem sameinaði þremenningana og varð kveikjan að stofnun fyrirtækisins. Myndirnar sem ég nefni hérna á glærunni er í raun bara brot af höfundarverkinu. Ásgeir söðlaði hins vegar enn á ný og árið 1978 stofnaði hann báta- og vélaverslunina Barkó sem flutti inn skemmtibáta, fiskibáta og bílavélar. Meðfram því hélt hann þó áfram að gera kvikmyndir og var líka alla tíð atkvæðamikill ljósmyndari og hélt fjölda opinbera sýninga. Ævintýraferð Ásgeirs og félaga á jeppum upp Esjuna er hérna rifjuð upp af Morgunblaðinu og ljósmyndir hans úr ferðinni birtar. Síðustu ljósmyndasýninguna sem Ásgeir hélt, eins framalega og ég hef getað grafist fyrir málið, var árið 2014, 4 árum fyrir andlát sitt. Ásgeir kom með öðrum orðum víða við og eftir hann liggja, eins og ég sagði áðan, 2 frásagnarmyndir. Þær sem hann gerði í upphafi ferilsins, Tunglið, taktu mig og Gilitrutt. Hvort tveggja barna- og fjölskyldumyndir, en hann er þó ekki skráður leikstjóri þessara mynda. Jónas Jónasson er skráður fyrir leikstjórnina á Gilitrutt og Tunglið, taktu mig kann að vera eina íslenska kvikmyndin þar sem leikstjóra hreinlega vantar. Í Tunglinu er Ásgeir listaður sem tökumaður, höfundur leikmyndar og tóntaka er honum sömuleiðis eignuð. Enginn er hins vegar skráður leikstjóri og í einum dómi myndina er bent á þetta og sagt að myndin hefði eflaust verið betri ef leikstjóra hefði notið við. Öllum ber hins vegar saman að Ásgeir hafi verið primus motor í gerð myndanna 2. Og það sem þetta segir okkur er kannski fyrst og fremst hversu lítil hefð var fyrir verkaskiptingu og hlutverkaskipan í íslenskri kvikmyndagerð á þessum tíma. Menn hafi gengið í öll verk og leikstjóra hlutverkið hvergi nærri því að heilagt og það átti eftir að verða. En sumsé. Tunglið, taktu mig hefst á gamlárskvöld, nonn er heima með pabba og mömmu
og fær að vaka fram eftir til að bíða eftir að flugeldunum sé skotið upp. Hann spenntur og leikur sér í kringum jólatríið af jólagjöfunum sínum. Geimskipið þar í sérstöku uppáhaldi. Svo kemur að því að flugeldunum skotið á loft og Nonni horfir dreyminn upp í nætur himinin og minnir þar örlítið kannski á stjörnubarnið í 2001, nú eða áróðusplaggat frá Sovétríkjunum. En hann lætur hugan reika, fer að dreyma og hann borð í geimskipi sem hann stýrir sjálfur. Það sögumaður á hljóðrásinni sem hér mælir. Við vitum ekkert hvert ferðinni heitið en látum okkur það í léttu rúmi liggja. Við vitum að Nonni öruggur flugstjóri og kann á alla þessa takka og mæla sem á stjórnborði flugfarsins. Afráðið að taka stefnuna til tunglsins en ferðin gengur ekki alveg áfallalaust fyrir sig. Bæði þarf Nonni að víkja geimflauginu undan loftsteinum og slökkva eld sem kviknar þegar olíuleki á sér stað aftast í skipinu. Með snarræði sínu kemst Nonni þó á áfangastað og nær að lenda geimskipinu á tunglinu, með afturendan fyrst, eins og það orðað á hljóðrásinni. Þá auðvitað ekkert annað að gera en að kanna aðstæður. Fyrstu kynnum Nonna af tunglinu lýsir sögumaður með eftirfarandi hætti. Nonni athugull piltur, hann lítur í kringum sig, virðir fyrir sér landslagið og skoðar steinana. Þeir einkennilegir, hann ætlar að hafa nokkra með sér þegar hann fer heim aftur. Ævintýrin hins vegar aldrei langt undan og með því fyrsta sem Nonni sér á tunglinu karlinn í tunglinu, sem virðist eiga í vandræðum. Hann fastur í einhvers konar köngulóarvef. Nonni bjargar honum og karlinn að líkindum þakklátur fyrir og varar Nonna við ófreskju sem hefst við á tunglinu og hafði þarna gómað hann sjálfan. Í kjölfarið bregða þeir félagar á leik, fari í feluleik og karlinn í tunglinu sýnir Nonna hvernig hægt sé að ganga upp lóðrétta veggi í þyngdarleysi tunglsins. Heppnin hins vegar ekki með þeim félögum. Köngulóarskrímslið hefur komið auga á þá og býður þeirra í launsátri. Þegar þeir verða þess varir reynst ekki mikið gagn af karlinum í tunglinu sem forðaði sér í burt eins hratt og hann getur. Nonni hins vegar ekki jafn heppinn. Köngulóarskrímsli nær honum og myndinni virðist ljúka á hans étin. En þá kemur í ljós að þetta var allt draumur og Nonni vakinn heima þar sem hann hafði sofnað við að horfa á flugeldana. Sögumaður segir okkur að þrátt fyrir öll ævintýrin sem sé út í geimnum sé nú alltaf best heima. Byggingu myndarinnar má skipta í 4 kafla, gamlárskvöld, geimflugið og tunglkönnunina og svo heimkomuna. Flækjur bæði í 2. og 3. kafla og heimkoman í raun bara örstuttur epilógur. En það líka ljóst að frásögnin mjög skýr það hvar áhersluþungi myndarinnar sé. Meir en 2/3 hlutar hennar gerast í geimnum, þannig að myndin stendur líka undir nafni. Það ekkert reynt að svindla með að hafa geimflugið bara undir lokin. En það að kaflar 1 og 4 tengjast þýðir jafnframt að það rammafrásögn í myndinni. Og þótt hún sé ekki jafn útsmogin og sjálfsmeðvituð og í Dr. Caligari til dæmis gæti verið að þetta sé fyrsta myndin í íslenskri kvikmyndasögu sem beitir þessari frásagnaraðferð. Það svo forvitnilegt líka að hvað sögubyggingu varðar svipar tunglinu reyndar til formyndarinnar, ferðarinnar til tunglsins eftir Méliès frá 1902. Alveg eins og mynd Ásgeirs og Valgarðs upphafskafli þar sem söguhetjur kynntar til sögunar og útskýrt hvernig tunglferðin komið til.
Þar það að vísa ekki draumur, heldur vísindasmiðju að ræða, þar sem risastór fallbyssa byggð til að skjóta geimskutlunni til tunglsins, ferðalagið tekur hratt af í myndmælji, en þegar til tunglsins komið það einmitt líka 2 fundir sem viðtaka og skipta mestu máli, sá fyrri jákvæður en sá síðar hættulegur. Vísindamennirnir flýja til jarðar og eru heppnir að komast þangað á lífi. Svo ákveðnir þættir í tunglinu sem tengja hana við fyrsta skeið kvikmyndarinnar. Það að lítið sé notast við nærmyndir til dæmis og að greinandi klipping sé ekki notuð utan geimskipsins og í raun klippt eins lítið og hægt eftir að komið til tunglsins. Við fylgjumst gjarnan með persónum færa sig frá efstu brún myndramanns og niður að tökuvélinni. Uppstillingar tökuvélar í atriðum eru aldrei fleiri en 2 og tökuvélin sjálf hreyfist ekki nema 2 í myndinni og helstu brellurnar felast í að snúa tökuvélinni. Þess ber hins vegar að gæta að þótt framvindan í myndinni sé skýr, að framvindan í myndinni skýr og sama gildir tengsl milli atriða. Ásgeir og Valgarði fipast ekki einu sinni í eltingaleiknum og prýðilega unnið með sjónfestuskot í feluleiknum til dæmis. Það hefur því hvergi verið kastað til höndum þótt myndin beri þess merki að vera gerð við knöpp kjör og af einstaklingum sem ekki höfðu mikla reynslu. Og sumt nær myndin að framkalla með mjög skýrum hætti. Til dæmis myndin sem dregin upp af fyrirmyndafjölskyldunni í byrjun, afskaplega markviss og skýr. Þar jaðrar myndin við að vera uppeldisfræðilegu texti. Nonn dæmi hvernig góður drengur haga sér og pappinn gefur sér tíma til að útskýra fyrir honum hvaða bók hann sé að lesa. Það var heldur ekkit aukvisa verk að gera myndina að veruleika. Það tók 2 ár. Undirbúningur myndarinnar hófst snemma árs 1953 og tökur það sama haust og var lokið sumarið 1954. Eftir það var unnið við klippingar og hljóðvinnslu og myndin tilbúin til sýningar snemma vors 1955. Aðalvandinn var að finna hentugt húsnæði fyrir tökur og úr því rættist þegar skipamiðstöðin Dröfn í Hafnarfirði lánaði stóran sal endurgjaldslaust í 3 mánuði. Flugfélag Íslands og flugskólinn Þytur lánuðu líka hlut í framleiðsluna og allt var auðvitað gert fyrir sama sem engan pening. Enginn fékk greitt fyrir vinnu sína við myndina, allt var gert í sjálfboðavinnu. Spurningar vakna í kjölfarið hvað hafi vakað fyrir Ásgeir og Valgarði við gerð myndarinnar. Því eins og bent á í einum dómi manna eru dreifingar möguleikar stuttmyndar af þessu tagi takmarkaðir. Þegar blaðamönnum var boðið á frumsýningu myndarinnar fór hún til dæmis ekki fram í kvikmyndahúsi, heldur í Laugarnesskóla, Langholtsskóla, afsakið mig. Og í samanburði við síðasta bæinn í dalnum hallar skýrlega á þetta framtak Ásgeirs og Valgarðs. Ekki hins vegar ólíklegt að þeir félagar hafi einmitt verið að horfa til síðasta bæjarins í dalnum, og litið á Tunglið, taktu sem æfingarverkefni. Næsta mynd þeirra var Gilitrutt, frumsýnd 2 árum síðar og í fullri lengd og þar sótt í þjóðsagnaarfinn líkt og í mynd Óskars Gíslasonar og Ævars Kvaran. Þegar viðtöl við þá eru lesin kemur líka fram að þeir vonuðust til að halda framleiðslu barna og fjölskyldumynda áfram, á þessu öll átt að vera framhald. Svo varð hins vegar ekki og Ásgeir snýri sér ekki að fullu að kvikmyndagerð fyrir en áratug síðar og þá það stofnun ríkissjónvarpsins sem breytti aðstæðum og jafnvel þá entist Ásgeir ekki nema í nokkur ár í bíóharkinu. Tímabilið eftir lýðveldisstofnun var enda afskaplega erfitt. Eins og sést á þeim fáum frásagnarmyndum í fullri lengd sem fylgdi í kjölfarið á kvikmynd Lofts Guðmundssonar árið 1949. Eyðurnar, þar sem engar myndir kom út, eru áberandi og verða lengri og lengri á 7. áratugnum.
það var í öllu falli ekki hlaupið að því að koma á laggirnar þjóðarbíói á Íslandi í fjarveru styrkjakerfis. En það kannski ekki síst samanburðurinn við undanfaran síðasta bæinn í dalnum og svo sporgönguverkefnisins Gilitrutt sem dregur fram hvað býsna sérstætt við tunglið, taktu mig. Ekki sótt í þjóðlegan sagnarf. Þvert á móti. Hér höfum við fyrstu og ennþá einu vísindaskáldskaparmynd íslenskrar kvikmyndasögu. Það hversu frábrugðin myndin hefðbundnum viðfangsefnum íslenskra kvikmynda út af fyrir sig afskaplega forvitnilegt. Og ekki bara kvikmynda, enda þótt vísindaskáldskapur hafi auðvitað þekkst og menn kynnst honum bæði í bókum og kvikmyndahúsum borgarinnar nærri engin innlend hefð fyrir iðkun vísindaskáldskapar fyrir hendi þegar tunglið taktu mig kemur út. Ferðin til stjarnan eftir Kristmann Guðmundsson, gjarnan kölluð fyrsta íslenska vísindaskálsagan, kom út árið 1959, 4 árum og eftir tunglinu. Og þótt smásögu á stangli hafi verið að finna í tímaritum áratugana á undan næstum hægt að fullyrða að þessi mynd byggir ekki á neinni innlendri vísindasagna hefð, eins og ég var að nefna. Ályktunin sem þá kannski hægt að draga að þarna sé verið að hleypa tíðarandanum inn í íslenska þjóðarbíóið, að efnistökin séu innblásin af því sem var eiga sér stað í heiminum. 7. áratugurinn var auðvitað áratugur hugmynda og fyrirætlana geimferðir og geimkapphlaupið svokallaða hófst 2 árum eftir útkomu myndarinnar eða 1957 þegar Rússar sendu Spútnik 1 af stað. Á 7. áratugnum var fólk vart byrjað að venjast í að lifa á kjarnorkuöld en tækni framfarir í kjölfar seinni heimsstyrjaldar umbreyttu daglegu lífi á Vesturlöndum. Framtíðin var núna, sci-fi sveif yfir vötnum, þess ást skýr merki í hönnun og popmenningu og markaðsetningu, hinna ýmsustu hluta allt frá bílum og upp í húsgögn, einkum náttúrulega í Bandaríkjunum. En þótt tákn heimur tunglsins sé ekki jafn framúrstefnulegur og höfum í huga 15 árum fyrir gerð myndarinnar var Ísland fátækasta land Evrópu, þá myndin samt dæmi að þegar staðið var út í tungsljósi í þetta sinn leiddist hugurinn ekki að álfaskörum og lúðrablæstri heldur framtíðinni. Takk fyrir mig. Hello, my name is Luca Pinaro, and today I'm going to be presenting a paper titled Blades, Bogs, and Beowulf, the Witcher TV series nod to the medieval North. This paper will conduct a brief analysis of some of the observable Germanic literary elements in the Witcher Netflix series, which was released late December 2019. This series is the latest entry into the transmedial story world of the Witcher franchise, based on the Polish fantasy novels of the same name by Andrzej Sapkowski, the first book of which was published in 1993, although short stories set in this universe were published throughout the 1980s. The books, Wiedźmin in Polish, garnered a cult following in Poland and other parts of Eastern Europe, and inspired comic book adaptations of the same names in the mid-90s and a Polish film and television series, both titled The Hexer in the early 2000s. 3 video games were developed by the Polish studio CD Projekt Red, the first releasing in 2007, the sequel in 2011, and the final game in 2015. This latter game, The Witcher 3 Wild Hunt, launched the series to international renown and global financial success, ultimately spurring the creation of the Netflix series through this newfound popularity among Western audiences in particular. The Netflix show, like the novels, Polish film, and television series, and the video games, follows the protagonist Geralt of Rivia, a witcher, the male counterpart to a witch, a cast of monster hunters who were bred, quite literally using magic and other means to induce mutations in children chosen to become witchers, for the task of ridding mankind of beasts and supernatural creatures of all kinds. As a brief forward to my discussion, I want to point out that the Witcher series foregrounds Polish culture and identity, a work of Polishness that was subsequently exported to the wider world upon the success of the 3rd video game installment. As one Polish journalist describes his experience with the games after growing up in an Australian society in which he felt out of place, quote, "And then in 2010, I played Wiedźmin, The Witcher. Here was a huge 50-hour game that was unashamedly proudly Polish. Here I was among my own people.
I found elements of Slavic mythology and Polish history, both recent and old. And then there were the less tangible things, the humor, the melancholy, the colorful profanity, the earthly philosophizing. It was all so familiar." End quote. He went on to describe how the bringing of a piece of Polish pop culture to the global stage had not been achieved since Chopin, and that CD Projekt Red were unashamedly proud of this achievement. However, this idea is not unproblematic or as simply put as this, as other articles, such as by Machowski, have shown, and involves complex post-colonial, imperial, and ethnic issues. As I conduct my analysis of the Witcher fantasy and its Nordic and Germanic elements, I do not intend to detract from its Polishness at all. Rather, I want to show how the foregrounding of Polish folklore and culture was blended into the Western medieval high fantasy tradition, exemplifying both the notions of media ecology and cultural diversity in fiction. While there are many successful features of The Witcher's transmedia story world, worthy of note, one of the foremost is its blending of diverse folklore, mythic, and heroic traditions of different eras of history into a coherent universe, and I shall touch upon this aspect with regard to the medieval North. As the title of my paper implies, I will be talking about some Beowulfian aspects I observed in the first episode of the Netflix show, but I will also draw my discussion over to elements from other northern cultures, including Old Norse and a sprinkling of Celtic aesthetic on top. Geralt, as he is depicted throughout the various media incarnations of the Witcher story world, is an itinerant monster hunter, having no home, no family, no place to settle, and no way of assimilating to the society around him. He is reviled by most people, even in seeking his aid in dispatching monsters in exchange for coin, and treated with barely less unrestrained fear and hatred than the monsters he slays. By others, notably powerful men and women, he is used as a pawn in their schemes and desires, regardless of his stubborn intentions to remain neutral in all other matters besides his profession, an intention he nevertheless frequently casts aside in his travels. The first episode of this Netflix show is rich in its encapsulation of many of the themes and motifs that play out throughout the rest of the season, and which feature just as prominently in the other incarnations of The Witcher. None among them quite as pronounced as the blurring of lines between the human and monster. There's a parallel theme in Old English and Old Norse Icelandic literary traditions. The hero or protagonist is drawn into comparison with the monsters of the narrative, playing with the boundaries of humanity. It is particularly present in Beowulf, though it appears in sagas such as Volsunga Saga and Egil Saga. Beginning with the Old English poem Beowulf, a work of monumental significance in the literary history of Europe, and arguably now the world through its many transformations into the fantasy genre that has become a global phenomenon, scholars have noted how the anonymous poet used the same terms to describe the eponymous hero and the monstrous Grendel. Catherine O'Brien O'Keeffe explores this ambiguous use of language in her article on lines 702b to 836 of the poem, drawing attention to repeated terms such as Aglaka and Rink and Hilderink. She takes issue with the glosses of these words being completely different when applied to beings such as Grendel, his mother, and the dragon, than when they are used to describe Beowulf, his companions, or Hrothgar. For example, Kleber's authoritative edition of Beowulf translates Aglaka as wretch, monster, demon, or fiend when applied to Grendel and the dragon, but as warrior and even hero when applied to Beowulf and Sigmundr. As O'Keeffe points out by citing Dobby's edition, quote, "In the historical period of Old English, the word need have been no more specific than formidable one," end quote. It is a similar story with Hilderink, a word that is used 5 times to refer to Hrothgar, Beowulf, and Wiglaf and his companions simply as warriors, literally meaning battle men. But when applied to Grendel becomes glossed as warlike creature. Even with the simplex rink, meaning simply man, human being, it is used in this basic sense 9 times in the poem, but when describing Grendel in his approach to Hrothgar's hall Heorot, it becomes creature. Using these and a few other examples, O'Keeffe argues that such glosses and their canonical authority, through additions such as Kleber's, obscure the intentions of the Beowulf poet to pointedly refer to Grendel and the other monsters of the poem in human terms, concealing some of the poem's potential original ambiguity and complexity. As she writes, quote, "Whatever else Beowulf may be about, it explores and celebrates man's humanity," end quote, by drawing its heroes and monsters into this deliberate blurring of distinctions. Indeed, one difficulty I personally had in my own translation of the poem during an undergraduate seminar was determining which Aglaka was which during Grendel and Beowulf's wrestling match in the hall. In the Netflix Witcher series, the first episode alone has 2 scenes which draw this same theme into relief. Speaking to his horse Roach, as is his habit, when he is alone in the forest outside the town of Blaviken, Geralt recounts the story of his first monster after leaving Kaer Morhen,
his birthplace and the stronghold of the Witcher order. Want to hear about my first monster? Wasn't 50 miles outside of Kaer Morhen. He was huge, stinking, bald head, rotten teeth. He pulled that girl from the car, tore her dress off in front of her father, and said, "It's time you met a real man." I told him, "It was time you met one too." I took 2 strikes to kill him. They weren't clean, but they were spectacular. I turned to the girl afterwards. She was drenched in the man's blood. She took one look at me, screamed, vomited, and passed out. Rather than the expected ogre or perhaps troll, the monster Geralt describes turns out to be a human attempting to carry out a monstrous act. The verbal play Geralt engages with in prefacing this story as the tale of his first monster killing foreshadows a major theme in the coming events of the show, and likely what had already been a motif in Geralt's life up until the point at which the series joins him, the question of who the real monsters are. At the same time, the ending of the story within a story shows the flip side of this moral blurring. Geralt, having succeeded in preventing the rape, turns to the girl perhaps expecting gratitude and adulation, only to have her vomit and fall unconscious on the spot, in direct relation to an earlier comment in his monologue about Witchers being taught not to try and play the White Knight. Like the monsters he dispatches, Geralt and all Witchers are seen as something other, at minimum feared and rejected, and at the extreme hated and attacked. They are at once human, save for certain features such as Geralt's long white hair and bright orange irises, and non-human on account of their mutations as well as their role in the world. The Witcher's mutations grant them night vision, resistances to disease and poison, greater speed, strength, and reflexes than the average person, faster healing and longevity of life, yet they are also all sterile. They are trained specifically to fight inhuman assailants from a young age, schooled in combat magic, and the use of special tools for dispatching a variety of monsters taken from folklore and other cultural wellsprings. Like Beowulf, whose grip strength exceeds that of the inhuman Grendel, in a combat scene where Beowulf casts aside his sword, a symbol of his humanity, in order to grapple with Grendel on his own turf. Similarly, Geralt has a measure of the inhuman in him that makes him uniquely equipped to combat non-human beings. Just as Geralt leads a nomadic life traveling from job to job, Beowulf too sailed from his home among the Yachts to Denmark in order to rid Hrothgar of Grendel, after word had spread of him terrorizing the famous hall. The next scene I wanted to discuss is actually the opening scene of the first episode of The Witcher. The shot opens to an otherworldly fen or bog, with mists clinging heavily to the soggy ground in a dark, dead forest full of twisted trees. A faun takes a careful drink from a murky pool of water, only for the surface to break as a huge, gangly, spider-like creature, a kikimora we later learn, bursts out with Geralt hanging onto one of its limbs, sword in hand. He slices off the end of one of the legs and drops down back into the shallows, turning to re-engage the creature. Using one of its long front legs, it sweeps Geralt off his feet, and he falls down into the mare, losing hold of his sword. This final part of the combat sequence which follows is reminiscent of Beowulf's battle with Grendel's mother, the Brimvilf and Aglakwief, who comes to Heorot seeking vengeance for the killing of her son, and then escaping back to her watery abode. Beowulf again takes up the responsibility of monster slaying and follows her back to the mare and dives down until she grabs him and drags him into her den, where the battle begins. His sword, Hrunting, fails to bite against Grendel's mother, just as swords had no effect on Grendel, and she gains the upper hand in the fight and straddles him, brandishing her seax, a single-edged Crocodile Dundee-sized knife, and preparing to enact her vengeance on her son's slayer. Beowulf turns and spots an Eald Swerd Eotinish, an ancient sword made by Ettins or giants, like no other he had seen before, just within his reach. With one mighty swing he cleaves her head from her shoulders before she can strike the final blow, the giant sword doing the job his man-made sword failed at. Again, this connects back to the previous example of heroes needing to tread the borders of the monstrous other in order to defeat them, here taking the form of a sword wrought by Eotins, cognate to Old Norse Jötun or Jötnar in the plural. However, this whole scene is also mirrored in The Witcher, returning to Geralt fighting the kikimora, having been disarmed and knocked down beneath the surface of the pool. The kikimora looms over him above the water, stabbing down blindly towards him with its clawed limbs as Geralt struggles to dodge and find a way to escape. Like Beowulf, he looks to his side and sees his sword in the murky water and begins reaching for it, finally grasping it and countering the kikimora, using its recoil to pull him up out of the water and stab the beast through its skull from below as it comes back down at him. In order to draw the comparison closer still, a small detail about the Witcher series needs to be explained. Witchers carry two longswords, one of steel for general use and one more delicate,
coated in silver and used expressly for killing monsters and supernatural creatures who are weak to it. Though it is not explicitly specified in this scene, the sword Geralt uses in this fight against the Kikimora is the silver blade, easily apparent through comparison of images with the steel sword that he uses regularly and later in the same episode, as you can see in the comparison with these pictures on the left. This detail of the two swords is actually a good point to discuss in relation to The Witcher as a transmedia franchise. Upon a Google of this, several forum posts by confused and disgruntled fans of the Witcher video game adaptations point out that, in the show, Geralt only has one sword on his back at any time, compared to having two swords equipped to his back in the games. In replies, other users point out that the novels and short stories published by Sapkowski, Geralt and the other Witchers are never shown carrying both the steel and silver sword at the same time, and that Geralt keeps the silver sword in Roach's saddlebags when he isn't using it. In the Netflix show, we see several times throughout the season where Geralt does actually have both swords, but they are together in a separate carrying case that he brings by hand when he leaves his horse behind, and this is apparently also how it goes in the books. Thus, the effects of transmediality on the reception of cultural texts is drawn into relief through this example, where fans of the game, especially the third game, which brought in millions of new fans, who were used to this video game's depiction of Geralt with the iconic two swords across his back, were confused by his portrayal in the show, which is more faithful in this respect to the books. The double sword look is rather a novelty of the needs of video games to foreground gameplay portrayal of the Witcher universe, since it would be tedious for players to have to run back to Roach every time they needed to switch between the two in the constant flux of playing and traveling in this virtual world. The Kikimora scene is followed up in the town of Blaviken, where Geralt is trying to secure payment from the alderman in exchange for slaying the creature, but finds himself rebuffed by a young girl in service of the town wizard, saying that Kikimoras serve a purpose in controlling population of wildlife and pose no threat to human settlements as long as people stay away from their territory. Rather than the hideous Kikimora, it is Geralt who finds himself the monster in the coming events, stoned by an angry mob and driven out of town in the aftermath of a battle against Renfri, the girl in the woods. This story accentuates the major theme of humans and monsters and the blurring of distinctions between them that was posited earlier in Geralt's story about his first monster. The girl, Renfri, is hunting the wizard Stregobor, who is impersonating the town's wizard in order to hide from her wrath. He had tried to have Renfri murdered when she was a little girl as part of a prophecy he and some other sorcerers feared gravely, in which girls born during a rare solar eclipse had dangerous mutations and were foretold to bring about the end of the world. Renfri was one such girl, a princess born during the eclipse, and Stregobor sent a servant to take her out into the forest and murder her, but instead he raped her and let her go free, but she took the opportunity to take her mother's brooch and drive it into his brain, killing him. She seeks vengeance against Stregobor, who stole her life as a princess, as well as her virtue and innocence through the deed of his servant, and had become a fierce sword fighter and brigand leading a group of men. Geralt becomes embroiled in this conflict, with both Stregobor and Renfri trying to coerce Geralt to help them and aid them in killing the other. After a romantic connection between Renfri and Geralt in the woods, in which he tries to convince her to leave her vengeance behind and live a new life, she goes ahead with her plans anyway and tries to carry out a bloody scheme to kill townspeople until Stregobor shows himself. Geralt intervenes, and against his wishes, he is forced to kill Renfri after she attacks him mercilessly. Geralt takes the brooch from her body as he is driven out of the town by the mob, who come upon him standing over the corpses of Renfri and her men. He affixes this brooch, which she wore prominently as a symbol of violence done to her and her former life, according to an article by Hale Stern, to his sword, which can be seen for the rest of the season, a constant reminder of the consequences of his action. Here specifically the choice to intervene when Witchers should remain neutral, as with the story of his first monster before. Renfri's tragic story clearly impacted Geralt deeply, despite his cold and unfeeling facade, and he saw his own demonization by people reflected in her, who was robbed of her former life and hunted as a mutated monster due to the prophecy of old, mad wizards. Briefly, the brooch itself is quite an interesting piece of material culture, as the style is clearly modeled off of famous archaeological finds of elaborate golden ring brooches of insular origin, meaning from the British Isles. These ring brooches, like all insular art, blended ornamental styles from several different cultures. As you see here, the finest examples of brooches always have their pin at an angle and off-center, whereas Renfri's antique brooch, on the right, has the pin dead center, which is how later Viking Age Scandinavian silver brooches were constructed, although they're far less elaborate.
The brooch thus blends both styles, something I would say can be seen as a synecdoche for the Witcher universe as a whole, and its creative blending of many diverse traditions. Another thing I just noticed recently while rewatching this jam-packed first episode was a reference to the Wild Hunt, a story from Northern European folklore that in some renditions incorporates beings from Old Norse mythology. At a feast in the royal court of Sintra, one of the major kingdoms of the Northern Realms, Princess Cyrilla listens in as her grandmother, Queen Calanthe, dismisses her husband King Aist's claim to have seen the wraiths of Morhog in the sky above the sea, which Calanthe refers to as the Wild Hunt. This idea, as we know it today, as a processionary torrent of spectral huntsmen and warriors tearing across the night sky, was cobbled together by Jakob Grimm in Deutsche Mythologie, who conflated different medieval traditions with modern folklore, and created a sort of umbrella term that we have today. The story is affected by regional folklore, which places different figures as the leaders of the Wild Hunt, with Odin being given this honor in Scandinavia and Woden in England. And such a setting is also a perfect match for the warlike Valkyries and the Einherjar of Norse myth. As the name implies, this phenomenon plays a pivotal role in the Witcher 3 Wild Hunt, in which the wraiths of Morhog, so called in the island kingdom of Skellige, which is clearly modeled on Viking Age Scandinavia, are said to sail upon Nalfar and bring about Ragnarug, clearly a reference to Ragnarok. Curiously, the Wild Hunt in The Witcher are actually a fearsome cavalry of elves, whose speech and names resemble Celtic ones. For instance, the mighty warlord of the Wild Hunt is named Eredin Break Glas. What I hope to have shown is how this example of the Wild Hunt and its Norse elements and associations, the example of Renfri's brooch, and the theme exemplified in Beowulf and mirrored in The Witcher in the figures of Renfri and Geralt, as well as many others in this rich story world, demonstrate a complex and multifaceted blending of cultures, time periods, geographical ranges, and ethnic identities into a coherent whole. This is reminiscent of Tolkien's own monumental project of synthesis in his Middle-earth saga, which of course established the paradigm of all modern medieval fantasy upon which Sapkowski based his own narrative. By bringing Polish and broader Slavic folklore and culture into union with the dominant Western model and market of fantasy, founded upon Tolkien's transformation of medieval literary sources, The Witcher has become an international franchise with its own unique qualities and an exciting addition to the broader genre of medieval high fantasy. I hope you have enjoyed my presentation and that I was able to shed some light on the observable medieval Germanic literary elements and the way they are incorporated into the broader story world of The Witcher. Thank you for your time. Ég heiti Eirún Lóa og ég doktorsnemi í almennri bókmyndafræði. Doktorsritgerð mín nefnist Hin kvenlega rödd í sjónvarpsefni samtímans, en þar rannsaka ég birtingarmyndir kvenna eins og þær koma fyrir á streymisveitunni Netflix. Þriðji kafli ritgerðar minnar fjallar sjónvarpsþættina The Crown, eða Krúnuna eins og þeir nefnast á íslensku, en þar sögð saga bresku konungsfjölskyldunar á síðara hluta 20. aldar og kastljósinu einkum beint að Elísabetu og þeirri togstreitu sem felst í því að vera drottning en leið kona, eiginkona og móðir. Krúnan ekki heimildaþáttur í hefðbundnum skilningi, heldur skáldaði þáttur með sögulegu ívafi. Robert Lacey, sagnfræðingur og sögulegur ráðgjafi þáttanna, segir að þættirnir séu skáldverk sem séu innblásnir af anda fortíðar og þekkingu manna á raunverulegum atburðum. Aðalhandritshöfundur þáttanna, Peter Morgan, skrifar ekki stafkrók af handriti Krúnunar áður en hann og rannsóknarteymi hans hafa sett fram sögulegt skema sem byggist á fréttamyndum, viðtölum, sendibréfum og öðrum heimildum. Þegar beinagrindin hefur svo tekið á sig mynd, þá fer skáldskapurinn í gang, sem myndar vöðva og kjöt á beinin og loka afurinn sambland af sannri sögu og ímynduðum sannleik. Þetta endurspeglast vel í orðum einkaritara-drottningarinnar sem sagði við Morgan: "Þetta var allt rangt hjá þér, en þetta var líka allt rétt hjá þér." Í tengslum við fyrstu 2 seríur Krúnunar. Peter Morgan hóf að skrifa handrit þáttanna í framhaldi af kvikmynd sinni The Queen og leikritinu The Audience, en bæði verkin eru talin hafa styrkt ímynd Elísabetar Bretadrottningar út af við. Morgan virðist meðvitaður væntingar áhorfenda sannleiksgildi og raunveruleika þáttanna sem nokkuð snúið þar sem að ræða lifandi persónur. Morgan segir marga áhorfendur spyrja sig
hvað sé raunverulegt, hvað sé ímyndað og að margir hafi leitað til alfræðiorðabókarinnar Wikipedia eftir svörum, en síða Elísabetar Bretadrottningar var 3. vinsælasta síða Wikipedia árið 2017, en það sama ár og þættirnir voru frumsýndir á Netflix. Robert Lacey telur að máttur og megin breska konungsveldisins liggi í þeim sterku tilfinningum sem konungsvaldið vekur, hvort sem það aðdáun, reiði eða forvitni. Í nýlegri bók sem nefnist Realms of Royalty fullyrt að krúnuþættirnir séu afar mikilvægir fyrir ímynd Elísabetar og konungsfjölskyldunar og hafi unnið hug og hjörtu landsmanna í Bretlandi með því að sýna tilfinningarlegu hliðina á Elísabetu og fjölskyldu hennar og hafi tekist mun betur til en allt það kynningarstarf sem hefur verið unnið hjá höllinni. Krúnuþættirnir eru skrifaðir inn í ákveðna drottningarhefð sem fræðimöðurinn Elina Woodacre hefur rannsakað. Í grein sinni Early Modern Queens on Screen segir hún að drottningar hafi ávallt þótt ákaflega áhugaverðar bæði í fræðilegu samhengi sem og í sviðslistum. Þessi áhugi hefur einkum vaxið í fræðunum samhliði kvenna og kynjafræðum svo úr hafa orðið drottningarfræði. Þegar kemur á dægumenningu hefur hver kynslóð sett fram sínar eigin áherslur og túlka drottningarefnin í takt við þær og eru nútímar femínískar áherslur þar ekki undanskildnar. Og Woodacre segir að það sé helstu krýningarathöfnina sjálfa sem drottningarnar fá eitthvað pólitískt vald. Þetta áhugavert ef við hugsum það að rétt fyrir krýningu Elísabetar í þáttunum fyrir hún að gera mikilsverðar kröfur. Fyrst að eiginmaður hennar fái að vera formaður krýninganefndar sinnar og síðar að hann krjúpi fyrir sér við athöfnina. Í báðum tilfellum fer það á móti ríkjandi vilja þeirra sem eru í valdastöðum, ráðamönnum og eiginmanni hennar sem hún hét að hlýða í giftingarheitunum. En eftir því sem Elísabet verður betri í hlutverki sínu, finnst Filippusi, eiginmanni hennar, hún vera verri sem eiginkona. Þó Elísabet fá ekki aukið pólitískt vald krýningarathöfnina verður hún sýnilegri út á við og í raun ofurvinsæl allan heim án þess að taka ákvörðunar það sjálf hvernig hún eigi að nota áhrifavald sitt. Kvikmyndagerðarmenn hafa löngum haft mikinn áhuga á því að sýna ástarlíf drottninga á stóra tjaldinu fremur en að fjalla pólitískt vald þeirra. Í krúnunni spilar ástarlíf drottningarinnar stóra rullu en tónninn gefinn strax í fyrsta þætti með brúðkaupi hennar og Filippusar og áherslan mikið til á sambandið þeirra og erfiðleika í hjónabandinu. Öðrum þræði fjallað pólitískt vald Elísabetar eða vöntun á því. Þar sem hún ráðgefandi þjóðhöfðingi og reiðir sig á ákvarðanir einkaritara og annarra í ráðandi stöðu. Hún fer eftir formföstum reglum að ótta við það að konungsveldið haldi ekki velli bregði hún út af þeim. Það helst í 8. þætti annarra seríu sem við sáum Elísabetu gera uppreisn og hunsa ráðleggingar einkaritara og forsætisráðherra en þátturinn sker sig einnig úr hvað varðar postfemínísk efnistök. Susan Ferris og Mallory Young segir í bók sinni Chick Flicks, Contemporary Women at the Movies að postfeminismi feli í sér ákveðin viðsnúning að því leyti að hið persónulega verður pólitískt. Stefnumálum sé skipt út fyrir ákveðið fas eða attitude en Elísabet breytist svo munar í þessum þætti bæði í útliti og fasi. Valkostir eru skoðaðir á persónulegum grunni, hvort sem þeir snúa að atvinnu, fjölskyldu eða hvernig konan vilji líta út. Elísabet leggur mikla áherslu á óaðfinnanlegt útlit í þættinum, heimsækir kjólameistara sinn og horfir á tískusýningu á glæsilegum kjólum. Kjólameistarinn segir, það ávallt mikilvægt þegar kjóll valinn. Að spyrja sig hvað maður vill fá fram þegar maður klæðist honum. Elísabet segir, ég vil ekki vera í öðru sæti. Það klifað á því hvað frú Kennedy sé falleg, grönn, gáfuð og vel menntuð. En áhorfendur fá að fylgjast með þegar þarna Elísabetar reynir að renna rennilásnum upp
og spyr Elísabetu hvort hún ætti ekki að hleypa aðeins mittinu út. Elísabet þverneitar og ætla sér að standa sig í fegurðardeildinni sem og í starfi sínu sem drottning. Elísabet ber sig saman við frú Kennedy og finnur fyrir því að hún ekki í fyrsta sæti á heimavelli. Eiginmaður hennar getur ekki hugsað annað en sitja hjá frú Kennedy og allir rjúka til að sjá hana þegar hún mætir í höllina. Allir nema Porgy, æskuvinur Elísabetar sem áhorfendur vita eða ástfangin af henni, og það má finna nokkurn enduróm og kvísusögum í þessum þætti með því að tefla Porgy svona fram, en Filippus áttar sig að lokum og Elísabet fær þá viðurkenningu sem hún var að leita eftir. Póstfeminismi felur í sér afturhvarf til kvenleika og þeirra hugmyndar að konan sé kynvera. Krúnan væri ekki eins áhugaverð ef hún fjallaði aðeins embættisverk, því það konan sem áhorfendur heillast af en ekki embættismaðurinn sem slíkur. Elísabet sýnd sem kynvera í krúnunni og við sem áhorfendur gæjumst inn í herbergi hennar meðan hún klædd og við skiljum undirtextan þegar Filippus vill eiga nána stund með konu sinni og þau vakna fáklædd saman í sama rúmi. Dægurmenning upphafin og neysluhyggja sömuleiðis. Kennedy hjónin þau voru vinsælt umfjöllunarefni í dægurmenningu 7. áratugarins og neysluhyggjan hún birtist helst í fatnaði, snyrtivörum og skartgripum sem Elísabet notar í þættinum. Með því að hressa upp á útlitið bægir hún frá sér aldurskvíða en í byrjun þáttarins spyr hún móður sína hvort hún sé nokkuð orðin miðaldra. Hún hafði séð sig í spegli og fyndist hún vera orðin gömul kona. Reiði gegn feðraveldinu vísað á bug og þess í stað einblínt á kvenleika, kynþokka, kynkvöt, kynhneigð og kynþátt. Elísabet staðráðin í því að fara til Ghana þvert á það sem ráðgjafar, forsætisráðherra og eiginmaður hennar segja. Í flugvélinni sjáum við hana snyrta sig og varalita. Hún klædd í falleg föt og ekki eins stíf og áhorfendur eiga að venjast. Hún ætlar að vera eins úrræðagóð og Jackie Kennedy og ná forseta Ghana á sitt band. Hún verður ekki reið eða skammast í ferðinni til Ghana. Hún þögul og hún hugsar, eins og Filippus segir í hæðnistón, hvað hún getur gert til að fá forseta Ghana aftur í samveldið. Hún notar kvenleika og kynþokka og dansar við hann sem þótti hneykslanlegt á þessum tíma þar sem hann svartur og hún hvít. Ráðgjafarnir og forsætisráðherra hjákátlegir og horfa og hlusta valdalausir á meðan Elísabet dansar, en Filippus horfir til Elísabetar með aðdáunarbliki í auga og Elísabet hlær dátt. Það sem virkar svolítið vafasamt í efnistökum þáttarins hvers vegna Elísabet bregst við á þennan hátt, en hún fréttir frá systur sinni og æskuvinni að Jackie Kennedy hafi baktalað hana í kvöldverðarboði. Fókusinn á kvenna átök, baktal og afbrýðisemi, en að stað þess að fjalla kynþáttafordóma og átök í Afríku. Sérstaklega vegna þess að konurnar ná vel saman og virðast eiga margt sameiginlegt þegar Elísabet sýnir henni höllina. Í lok þáttarins vinnur Elísabet slaginn með því að bjóða frú Kennedy í Windsor-kastala þar sem allir mennirnir á bandi Elísabetar og auk þess gráir fyrir járnum og sýna ekki vott af áhuga, ólíkt því sem þjónarnir gerðu í Buckingham höll. Hermenn drottningar fylla hana sjálfstrausti og meira sjá hundurinn ýlfrar svolítið þegar Jackie hleypt inn til þess að fá te með drottningunni. Jackie biðst afsökunar á hegðun sinni og segir frá persónulegum vandræðum í hjónabandi sínu og hvernig læknir hjónanna hafi sprautað þau með eiturlyfjum. Elísabet lætur sér fátt finnast en viðurkennir fyrir eiginmanni sínum síðar að hún hefði átt að segja eitthvað. Hann segir: "Þú vannst og það rennur ís æðar þínar þegar þess þarf." Þátturinn ekki eins alvarlegur framan af og aðri þætti krúnunnar,
en Claire Foy, sem leikur Elísabetu í fyrstu 2 þáttaröðunum, fékk Emmy-verðlaunin 2018 fyrir frammistöðu sína í þessum þætti sem ber nafnið Dear Mrs. Kennedy. Krúnan fékk sömuleiðis Emmy-verðlaun fyrir framúrskarandi búninga í sama þætti. Dramatískt leiðastef krúnuþáttanna sem heyrist undir lokin gefur til kynna að skipt hafi verið sjónarhorn og úr postmodernískum áherslum í það gravitas og dramatík sem þættirnir eru þekktir fyrir. Í lok þáttarins slær klukkan 12 eins og í öskubusku og tekur alvaran aftur við vegna morðsins á Kennedy, en klukkusláttur er það síðasta sem áhorfendur heyra þegar þættinum lýkur. En í raunveruleikanum var það alls ekki Jackie Kennedy sem hafði áhrif á Elísabetu í Ghana-málinu. Peter Morgan ákvað að flétta vinsældum Kennedy hjónanna inn í atburðarásina. Macmillan forsætisráðherra var í raun ánægður með ferð drottningarinnar til Ghana, en ferðin var rædd og undirbúin. Mikið er hún frábær stelpa, sagði Macmillan, þegar drottningin hafði verið staðráðin í að fara til Ghana þrátt fyrir ófriðin. Hann skrifaði auk þess í dagbókina sína að Elísabet hefði enga þolinmæði fyrir því að komið væri fram við hana eins og konu. Í lesbók Morgunblaðsins árið 1977 segir: Elísabet hefur ekki bara verið drottning. Hún hefur líka verið móðir og eiginkona og sinnt því hlutverki með mestu prýði eins og öðru sem henni hefur verið falið. En þetta svipar til þess sem Elísabet segir við Churchill í 3. þætti 1. seríu sem var sýndur 40 árum seinna. Woodacre segir að það megi sjá ákveðin rauðan þráð í drottningaþáttum og kvikmyndum. Ást og völd eru ósamræmanleg og drottningarnar eru dæmdar til þess að vera óánægðar í samböndum sínum, þar sem þær þurfa sífellt að velja krúnuna fram yfir ástarsambönd. Þetta er gegnumgangandi þema í fyrstu 2 seríum krúnunar og kristallast í orðum Elísabetar þegar hún segir við Churchill: Já, ég er drottning, en ég er líka eiginkona og móðir. Og að hún vilji vera í farsælu hjónabandi því stöðuleiki hjónabandsins sé hreinlega í þágu landsmanna. Áherslan er lögð á hjónaband Elísabetar og Filippusar og hjónabandserfileika sem koma til vegna krúnunar. Í þessum erfileikum má merkja ákveðna postmoderníska og jafnvel postfeminíska valkosta erfileika sem birtast í drottningafrásögnum þar sem drottningarnar reyna að finna jafnvægi milli starfsferils, móðurhlutverks og ástarsambands. Elísabet hún er mjög gagnrýnin á sjálfa sig, en fær einnig gagnrýni á sig frá öðrum, svo sem Filippusi, sem gagnrýnir hárgreiðslu hennar og spyr hvort hún hafi ekki örugglega ætlað að eignast fleiri börn með honum. Lord Altringham gagnrýnir auk þess rödd drottningarinnar opinberlega og segir að röddin sé það kyrkingsleg að maður fái verk í hálsinn við að hlusta á drottninguna. Áherslan á líkama drottninga og vangaveltur hvort hann sé nægilega kynæsandi er gamalt kunnugt stef að mati Elínu Woodacre, en hún seti það í samband við postfeminískar kenningar Rosalind Gill að ef kona sé með lögulegan og kynæsandi líkama sé hann uppruni valdsennar en leið vafasamur eiginleiki þar sem hann sé stanslaust gagnrýndur á öðrum bæði konum og körlum. Elísabet verður fyrir sífelldri gagnrýni jafnt hjá fjölskyldu sinni og út af við. Filippus gagnrýnar hár, frú Kennedy líkama hennar og Lord Altringham röddina. Margaret, systir Elísabetar, bætir svo betur og segir að systir sín sé með engan karakter og hún sé of fullkomin. Fræðimaðurinn James Leggott segir að Victoria drottning og Elísabet hafi löngum verið framsettar á svipaðan hátt í kvikmyndum og sjónvarpsþáttum eða sem móðurlega eiginkonan. Elísabet horfir oft á fjölskyldu sína í gegnum gler eða úr fjarlægð og samkvæmt ævisögum tók hún ekki mikið þátt í uppeldi elstu barna sinna en þeim mun meiri hjá þeim yngstu. Í ævisögulegu drama og sérstaklega konunglegum frásögnum er kastljósinu beint að þeim átökum sem verða milli opinberra skyldna og því persónulega. Þar á auki er tekist á hvort eigi að halda vörð stjórnarskrána eða taka mannlegar ákvarðanir. Við sjáum til dæmis dæmi þetta þegar Elísabet þarf að draga tilbaka samþykki sitt að systir sín geti gift Peter Townsend.
Þar takast á systurlegar tilfinningar og drottningarlegar skyldur gagnvart stjórnkerfi landsins. Krúnan þarf ávallt að hafa vinninginn. Þegar faðir Elísabetar deyr í öðrum þætti fyrstu seríu, sendir amma Elísabetar hennar bréf og varar hana við því að velja hagsmuni yfir krúnuna og hún segir: Og á meðan þú syrgir föður þinn, þarft þú einnig að syrgja annan, Elísabetu Mountbatten, því henni hefur nú verið skipt út fyrir Elísabetu Regínu. Þessar tvær Elísabetur munu eiga í átökum við hvor aðra, en staðreyndin er sú að krúnan verður að vinna. Hún verður alltaf að vinna. Í 8. þætti fyrstu seríu fara hjónin í heimsferð þar sem þau rífast mikið. Elísabet segir við Filippusar: Ég geri mér grein fyrir því að ég umkringd fólki sem finnst að þau geti unnið starfið betur. Sterkt fólk með öfluga persónuleika, náttúrulegri leiðtogar, kannski betur til þess fallnir að leiða frá framlínunni. Setja marksett, en hvað sem kann að því að leiða, hefur krúnan lent á mínu höfði. Churchill er afar ánægður með Elísabetu heimkomuna. Það eru því skilaboð þáttarins að krúnan hafi einmitt lent á réttu höfði, þar sem Elísabet er öguð og gerir það sem ætlast til þótt persónulegi fórnarkostnaðurinn sé mikill. Krúnan heldur aðeins velli ef konungsfjölskyldan gerir ekki mistök, dómgreindarskortur er það hættulegast á konungsveldinu. Í ævisögum Elísabetu kemur fram að hún hafi verið öguð frá unga aldri, hafi sjaldnast óhlýðnast eða tekið þátt í skammarstrikum. Margar stúlkur dreymir að vera prinsessur og er það vinsælt minni í dægur menningarlegum afurðum. Í krúnunni virðist þó ekki vera sældarlíf að vera prinsessa og hvað þá drottning. Skylda og erfiða verk að halda tilfinningum í skefjum víkur fyrir munaði og sældarlíf í höllinni. Buckingham höll er kaldur, einmannlegur staður og það gefur skinn að maturinn sé ekki einu sinni góður. Að aðhafast ekkert er það erfiðasta við starfið, segir amma hennar, en Elísabet glímir endurtekið við þetta sem og það að mega ekki vera hún sjálf, almennileg ensk sveitakona. Átökun í hjónaböndinu fara auk þess ekki sporlaust fram hjá henni, þá henni finnst best að horfa í hina áttina, eins og hún segir í 3. seríu. Skilnaður er ekki í boði, en hann gæti orðið til þess að konungsveldið myndi líða undir lok. Í 3. seríu virðast hjónin vera orðin ánægðari í hjónabandinu, en í raunveruleikanum hafi þau verið gift í næstu 73 ár. Elísabet hefur auk þess verið drottning lengst allra kvenna í heimsögunni, en hún er 94 ára og enn drottning. Krúnan er framleidd undir merkjum Netflix og er með gríðarstóra fjárhagsáætlun eða tífalt á við það sem gerist hjá venjulegum þáttum. Mikið var lagt í búningagerð en 20.000 búningar voru gerð fyrir fyrstu seríu krúnunar. Þar sem þættirnir eru á Netflix fylgir þáttunum ákveðið hispursleysi sem snýr að því að sýna Filippus drottningamann nakinn aftan frá og samtöl með kynferðislegum undirtón milli hjónanna Elísabetar og Filippusar. Þetta hefði aldrei geta átt sér stað hjá BBC þar sem sjónvarpsstöðin viðhefur ákveðið samráð við konungsfjölskylduna þegar framleiða á þætti sem fjallum hana. Forsvarsmenn BBC sjónvarpsstöðarinnar gáfu auk þess út yfirlýsingu að BBC hafi ekki treyst sér til að búa til kránþættina þótt þeir væru í anda þess sem þeir hafa áður framleitt. Sherry Chien Beeson segir að Netflix markaðssetji sig sem betri kost en venjulegt sjónvarp og fræðimenn eru þeim nokkuð sammála þar sem Netflix breytti sjónvarpshugtakinu og skilgreiningu á hvað sjónvarpsþættir eru. Eru þetta langar kvikmyndir eða eru þetta sjónvarpsþættir? Eru þetta þættir sem eiga meira skylt við bókmyndaseríur en kvikmyndir? Beeson segir að krúnan kalli fram áhrifamikla nostalgíu með því að vekja upp minningar áhorfenda konungleg hneykslismál til að tengjast bæði allri sögunni og frásagnarlegu drama sem er byggt á alvöru fólki og sögulegum atburðum. Það sem styrkir tilfinningatengslin á mati Beeson er íburðurinn í umgjörðinni, hallirnar og hallagarðar sem á viðkomustaðir Malta, Afríka, Ástralía. Mikið er lagt í búningana og söguleg nákvæmni er mikil eins og sést á raunverulegum ljósmyndum á konungsfjölskyldunni og stillum úr krúnunni. Konungsfjölskyldan varð orðin á nokkurs konar raunveruleika sjónvarpi löngu áður en að raunveruleika sjónvarp varð til sem slíkt. Alla tíð hefur fólk verið forvitið drottninguna og konungsfjölskylduna og hafa áhorfendur allan heim tekið ástfóstri við þættina.
Kannski á sömu ástæðu og segir í lesbók Morgunblaðsins árið 1977. Skyldi drottningin vera þeim tákn einhvers annars sem þeir meta sérstaklega mikils, ráðvendi, réttsýni, samheldni fjölskyldunar eða fagna þeir henni því hún drottning. Sums staðar í Afríku fagna menn komu hennar að því þeir sjá í henni hina miklu móður. Það eru 3 seríur eftir á krúnunni en margir áhorfendur bíða eftir nýjum þáttum með mikilli eftirvæntingu. Á tímum COVID hafa margir hallað sér á Netflix til að lyfta andanum og gott að hugsa til orða drottningarinnar sem sagði nýlega í ræðu sinni, svo hittust við aftur eða we'll meet again. Hér með lýkur málstofunni, við þökkum ykkur kærlega fyrir.